Qanoq sipaarnerusinnaavugut? Arlaqartuut juullip qaammataani aningaasanik atuinerusarpugut. Juullilu qaangiukkaangat aningaasivigut imaqannginnerusartut arlallit immaqa ilisarissiunnaarsivaat. Tamakkuupput unnuk manna sammisassatta ilaat. Sipaartarnermut tunngasut tikinnginnerini eqqaalaassavara Paarisamit pulaartoqaratta Karo Fleischer Thomsen. Karo Thomsen Fleischer, tikilluarit siunersortaaneq, aamma Ivana Olsen, tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa ilissi appimik pilersitseqqammerpusi qamanimik taasamik, pissanganaq. Atagu Paarisameersumik isiginnaagassiaaqqamik takusaqaqqaalaariarta. Ullut ilai oqimaatsutut misiginartarput eqqarsaatit initullutik toqqissinaveernarlunilu. Immaqa eqqissisimaffigisassannik sumiiffissaaleqivutit, sumiiffik piumasaqaatitaqanngitsoq. Ilimasuffigineqarnani taamaallaat illiunerit inissaqarluni. Maani eqqarsaatitit, misigissutsitit, timivillu ilinnut oqaatiginiagai misissorsinnaavatit. Suna tamaat oqimaappallaalerpat iluaqutigisatit allassinnaavatit. Aamma pilersaarusiorsinnaavutit toqqissititsisumik. Ulluinnarni ullunilu oqimaatsorsiorfinni. Meditationinik tusarnaarsinnaavutit paasissutissanillu atuffatserujoorsinnaavutit. Taakkua timit eqqarsaatitillu eqqissisissinnaavai. Puullaarininni tuffissaaleqininnilu Qamani app toqqissinerunissannut ikiussavaatit. Qamani app sumiiffik toqqissisimaffiusoq. Qamani app Google Playimi aamma App Storemi aaneqarsinnaavoq. Tassa Qamani app sammisussanngorparput. Karo, una Qamani appi sunaana? Tassa aatsaat uani ilanngutassiaaqqamik takuarput sunaanersoq. Kisianni tassa naatsukullammik oqaatigissagutsigu, atuisunut saaffiginnittuuvoq, taava taakkua kikkulluunniit atuisut imminut ikiornissaminnik ikiuutissanik siunnersuutinik soorlu aallerfigisinnaagaat taanna appi. Taavalu aamma tassani ilanngutassiaaqqamik taaneqarpoq, Apple Storemi aaneqarsinnaasoq, taavalu aamma Google Playimi. Appi taanna 2025 uani decembarimi aqqarngani GUX Nuummi ilisariteqqaarparput taakkununnga ilinniartunut. Ilinniartut aamma siunnersortigisaat coachikkut taakku oqaloqatigalugit paasitillugu sumut atorneqarsinnaanersoq tigulluarneqaqaaq. Assigiinngitsorpassuarnik tassa imaqarpoq una appi. Soormita taamaattumik pilersitsissalluni Paarisa aalajangersimava? Qamani periusissiaq, tassa imminut toqunnissamut pinaveersaartitsinermut periusissiaq assigiinngitsunik ukkataqarpoq anguniagaqarlunilu. Taava taakkua arlallit aamma iserfigivai appip. Siullermik atuarfinni ilinniarfinnilu ilorrisimaarnissaq toqqissisimanissarlu. Tassani allaqqagami meeraq atuartoq inuusuttorlu inersimasoq sullissisorluunniit suleqatigalugu isumannaallisaanermut pilersaarusiortussaasoq. Isumannaallisaanermut pilersaarusiorneq tassaavoq ajortoqartinnagu, ajortoqarnerani iliuusissat qanoq iliuusissanerluni. Taanna immersugassat ajortoqannginnerani nakkaqqannginnermi immersugassaavoq sullissisoq suleqatigalugu. Karup eqqaavaa GU-miissimasugut. GU-mi coachit suleqatigalugit naapippagut ilisaritsillugulu neriulluta aamma sullissisut allat tikissinnaajumaarlutigit sineriammi. Taassuma saniatigut aamma paquminartuiaaneq. Qamani periusissiami anguniagarivarput. Paquminartuiaanermilu aamma illersuutit pinaveersaartitsisut aamma iserfigissallutigit. Appimi aamma taakku iserfigineqarput, allattorneqarput, taavalu atuffassissutigineqarsinnaallutik. Ja. Taava una tassa kikkunnut piukkunnartuua? Qamani periusissiaq assigalugu kikkut tamarmik atorsinnaavaat. Kisianni una piukkunnarneruvoq immaqa meeqqanut angajullerninngaanniit inersimasunut. Unami qanoq atorneqarnissaa kissaatigaasiuk? Kissaatigivarput kikkunnut tamanut atorneqarsinnaassasoq. Atuisut suleqatigalugit aamma ineriartortittussaavarput. Taava aamma neriuutigivarput aatsaat aliasuffimmi imaluunniit nakkaqqaffimmi atorneqartariaqanngitsoq aamma tassani atorneqarsinnaavoq. Kisianni una pilersaarusiornissaq aamma neriuppugut iserfigineqarumaartoq, misissuataarneqarumaartoq, taavalu atorluarneqarluni. Tassa kikkunnut tamanut atorneqarsinnaavoq, meeqqat angajullerninngaanniit inersimasunut atorneqarsinnaalluni. Assersuutigalugu uangamigooq aliasukkuma. Taava suna innersuussagaluarpisi tassanngaanniit qamani appaminngaanniit? Ja, tassa taanna aamma ilanngutassiaqarmat immaqa ilaataaneqarpoq. Tassani qupperaanni taanna appi, qamani appi. Taava periarfissaapput soorlu qulequtaaqqat aliasuuteqaruit, taanna tooraanni toqqarlugu. Taava tassani aliasuuteqarnerup isumaa imaluunniit aliasunnerit assigiinngitsorujussuusinnaagamik nassuiarneqarput suusinnaanerinik. Taava tassani aamma soorlu Ivaana oqarneratut atuffassinertaqarpoq imaluunniit nammineq atuarneqarsinnaavoq. Tassani siunnersuusiortoqarpoq aamma qanoq ingerlariaqqittoqarsinnaaneranik. Taanna appimi taakkua tusarnaagassat aamma meditationinik imaqarput, eqqissisaatit nunamut tussaatit immaqa taama oqarsinnaavugut. Taavalu aamma pingaartittorujussuuarput qamanimi uagut ilisimasagut aamma killeqaramik kisianni allanik suleqateqarluta soorlu tarnikkut immikkut ilisimasallit suleqatigalugit taakkua inerisarneqarnikuupput, oqaaseqatigiit taakkua soorunami nalilersorpaat piukkunnarnersut taakkulu aamma immersorlugit. Taamaakkami qanoq ilisimasat misilillakkallu tunngavigalugit oqaaseqatigiit taakkua aallakaatitassiami immersorneqarnikuupput. Alutornaq. Torraq aamma taamatut toorsilluni ingerlariaqqissinnaasut siunnersuilluni. Ja. Atorneqarlualereerpa? Ja, atorneqarlualereerpoq. Neriuppugut suli atorneqarluarnerussasoq. Neriukkatta aamma atuisut peqatigalugit oqaatigereerikkattut inerisarsinnaagatsigu. Neriuppunga aamma atuisut siunnersuutissaqarunik oqaasissaqarunilluunniit aamma apuussiumaartut atuisut malillugit ineriartortinnissaat pingaartikkatsigu. Arlaannimmi oqarfigitereerpisi, naa iluaqutigeqaara taanna? Tusagaqareerpisi taamaattumik? GU-mi coachit tassani naapikkatsigit isumalluartorujussuusut paasivarput. Ulluinnarni sakkussinik una kalaallisut allaqqasoq taamatut atussallugu pilerisuttut, erinisuttut oqaloqatigivagut. Torrak. Imaallammi aamma paasisaqarfigilaarparput taanna. Karo Thomsen Fleischer siunnersortaaneq aammalu Ivana Olsen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut Qamani appi eqqartulaarlugu. Ilissilu. Tassuugu allarluinnarmut saalluta sipaartarneq sammissavarput. Grønlandsbankimiit siunnersortinngorniaq Kirstine Fontan pulaartorissavarput. Pulaartutta aappaat bankimi siunnersortinngorniaq Kirstine Fontan, tikilluarit. Qujanaq. Tassa naluneqanngilaq juullikkunni inuppassuit aningaasanik atuinerusartut tunissutissanik pisiniarnerit juullikkunnilu nerisassat sukujuttugassat ilaat ilanngullugit. Qanoq tungaanut akissaqarumalluta aningaasaateqarnerusinnaavugut? Tassa sipaagaqartarnissaaq taanna pingaaruteqarpoq. Ingammik nalunngilarput ukiut tamaviisa juullertarpoq. Nalliuttussanut nammineq aningaasanik peqareernissaq taanna pitsaassuusarpoq tamanna. Assersuut immaqa qaammatikkaarlugit ilisilaartarneq ileqqaarilluni taamannak. Ja. Ilissi bankimi sulisuususi nalaattarsimassavarsi sullitasi atuinerusartut. Arlaatigut siunnersortarpisigit? Ja, ataatsimeeqatigiinnermi siunnersuutigisarparput nammineq sipaarfimmut toqqortuisarnissaat. Taakkua soorlu assigiinngillat ilai sipaartariaasai, Ilai nammineq kontoqartarput soorlu opsparingimik sanallutik, juulikontomik atserlugu. Taava taanna sipaarfigisarlugu juullip tungaanut. Ilai sipaarniarneq allatut ingerlattarpaat. Unami ajornartoorneq nalaanianngikkaanni qaqugukkut sipaalerluni imaluunniit katersilereerluni pitsaanerusarpa? Massakkut. Tassami. Ukiut takusarpoq soorunami soorlu massakkut januaarimi sipaarneq aallartikkaanni taava annikinnerusumik sipaarneq ingerlanneqarsinnaavoq. Assersuutigalugu septembarimi aatsaat juullimut sipaarniarsarilerama soorunami toqqortassakka anginerissapput. Taava sipaarneq aallartereerlugu ulluinnarni immaqa maligivallaanngikkaluarlugu sipaarneq ingerlanneqarsinnaavoq. Assersuutigalugu januaarimi aallartereerluni. Ja. Kontomi ilissarluni. Aa. Tassa oqaatigineqartarpoq januaar takusartoq. Arlaatigut qanoq iliortoqarsinnaava imatut periarfissaqanngikkaanni ileqqaarilaarnissaq tassami. Aa. Ja. Arlaqartarput ilaa, juulli tikitsinnagu qaammammusisartut. Taakkulu atorneqartarlutik ilaa immaqa poortugarsinuutissanut. Taava januaarimi inuussutissat taakku eqqarsaatiginngitsoorlugit. Taamaakkami aningaasarsiat taakku januaarimut inuussutiginiarnissaat immaqa eqqarsaatiginerullugit taakku toqqorlugit januaarimi atugassatut. Taava sipaagaqareersimagaanni pitsaassussissaavoq januaar immaqa takuvallaassanngikkaluarpoq. Tassa sipaarneq aallartiaarlugu. Taava immaqa juullinngilaat taava oorersisaraanni aamma sipaarlugit taakku. Taama siunnersuerusupputit. Allamik siunnersuutissaqarpit? Ja. Nammineq misilittalaarneq pitsaassuusarpoq. Assersuutigalugu sipaarneq sungiusimasimanngikkaanni annikikkaluamilluunniit sipaalaartarluni tigunagu sipaagaq taanna. Taava qaammattulli aamma misillugu imaassinnaavoq annertusiartuaartoq. Taamaasilluni periarfissarujussuuvoq. Aamma arlaqartarput ukiut nutaat aallartikkaangat anguniagaqartartut. Aamma taanna anguniakkatut immaqa ilanngunneqarsinnaavoq. Aamma Grønlandsbankimi periarfissaavoq netbankikkut sipaarfimmik kontomik nammineq sanasinnaanissaq. Taama uku assersuutigalugu sipaarpunga januaariminngaanniit ileqqaarillunga konto aappaalu assersuutigalugu. Taava immaqa aggustimigooq arlaannik susoqarpoq. Aa, overvægtikkut atuinnarpakka. Taamaalisoq naveersaarneq anguniarami qanoq pitsannerpaasoq taava. Tamatta misigisarparput soorlu assersuutigalugu sipaagaqaruttorluni akiligassat tupannartut ilaanni aggeriasaartarput assersuutigalugu errorsivoq aseroriasaarsinnaavoq. Taanna aningaasartuutigisariaqarpoq. Kisianni takutitsilluarnerereerpoq aamma sipaagaqareersimaneq. Imaanngitsoq sipaagaqannginnami errorsiveerukkami, taava akissaaruteriataartoq ingerlaannaq pisiarisinnaanagu. Tassa sipaagaqareerluni nammineq arlaannik ajornartoorfimmi nammineq aningaasaateqareerluni iluartuusarpoq. Unami assersuutigalugu kontoqartoqarsinnaava, januaarimi katersiffissamik ammaavunga oqarlungalu bankimut. Taanna matoqqatikkusuppara aatsaat decembarimi ammarlugu. Taamaattoqarsinnaava? Periarfissaasarpoq, tassani kisianni pingaaruteqarpoq nammineq bankimi attaveqarfigisaq attaviginissaa. Kisianni tassa inummiippoq nammineq aningaasaqarniarnerup aqunnissaa. Nuanneq. Ja. Aa, tassuugu aqqusinermi inuit naapitagut qanoq sipaartarnersut takusaqarfigilaassavagut. Aamma Messengerikkut attaveqarumaarpugut allaanerulaamik sipaartartumik. Oj, det har jeg arbejdet med de sidste 10 år. Sipaarniarnissara ukiuni kingullerni qulini ilinniarnikuuara. Taamaammat maanna unammillernarpallaanngilaq. Taamaakkaluartoq maanna ilaqutartaarnikuuvunga. Taakkuullutalu aningaasaqarnermut takussutissaliortarpugut eqqartueqqissaartarlutalu. Soorlu tunniussassanut tunngatillugu takussutissaliorluta akinillu. Aapparalu tamatta immikkut ilaqutaqarpugut tunerusutatsinnik. Taamaammat eqqartuilluartarpugut eqqarsaqqaarnatalu pisinaveersaartarluta. Impulsiv køb. Soorlu tiippimmillatta ulik. Ulikkaalerpoq. Matunialigatta. Immaqa eqqarsaatigereertarpoq. Eqqarsaatigereertarpoq. Massakkunaasiit appasiniarit januaarsuarmi. Tassa piareersalereertarpusi? Jeg er timelønnet, heldigvis, så. Qujanartumik tiimimusiaqarama taamaasillunga ullut 14-ikkaarlugit akissarsisarlunga. Taamaakkaluartorli tamangajatsinnut januaarip qaammataa takusarpoq. Mamakujuttunut sipaartariaqartarluta decembarimi mamakujuttorpallaarsinnaasarpugut timimullu aamma malunnaataasarnermik. Og så tænke lidt på figuren. Den er ikke alt for god. Nerisassat tungaatigut aqaguani sinnikuut nerisinnaasarpugut. Tungaanut januaareernissaanut arlaannik piareersartarpit? Immaqa pilerigisat pisiarineqarsaarallalaarlugit, utaqqisilaarlugit. Jeg tror, en vigtig ting, jeg har gjort længe, det er ikke at købe tingene, når jeg ser det. Uannut pingaaruteqarpoq takusama ingerlaannaq pisiarineqarsaarnissai. Angerlarlunga akunnerit 24 iluanni eqqarsaatigeqqaartarpakka. Taamaaliornissamut imminut oqarfigiuartarpunga. Ingammik soorlu tunniussassanut tunngagaangata. Taamaalillunga aamma imminut tulluusimaarutigisarpunga. Neriorsuutikka malissimagaangakkit akissaqarfiginngisakka pisiarinngissimatillugit. Pisiareerusutara minnerpaamik marloriaammik pisiarisinnaanngikkaangakku pisiarinissaanut periarfissaqartanngilanga. Sådan så man ikke bruger alle de penge, man har. Nalinginnaasumik immaqa sipaartarpunga ukiut tamaat. Soorlu taquartarpunga. Qaqutigukku immaqa pisiniartarpunga ulloqeqqasiutissannik. Tassa. Illoqarfiliarneq ajorpunga. Cafélaartarpunga ilaatigut kisianni annikitsumik. Pisariaqarterujussuanngilara soorlu nerisassiortoq allanut neriartornissaq. Kisianni aamma ueqarama. Taanna aamma soorlu arlaatigut aamma ikiuuttorujussuusinnaasarpoq. Alutornat isumassiinngittusalaarlugit. Maanna aningaasanik sipaariaaseq allaanerulaartoq nunatsinnilu aamma atugaaleriartortoq sammissavarput. Qasigiannguanut attaveqarfigaarput Marianne Petersen Christensen. Mariannep aningaasanik sipaariaaseq gasstoffingimik taasaq ingerlappaa. Maannamullu iluaqutigilluarlugu. Hallo Marianne. Hallo. Hallo. Siullermik illit gasstoffing suunersoq nassuialaarsinnaaviuk? Suu, gasstoffing tassaavoq oorinik katersaqarneq. Ooriviit atorlugit Dankorti atornagu katerseriaaseq. Soorlu qanga kuvertinut ilioraasarnikuuvoq immaqa aalaqqiikkugut oorisigaangamik kuvertinut iliorarlugit qaammammut naammattusaarillutik atugassatik atorlugit. Taavalu immaqa sipaakkatik matarassi ataanut ilisarlugit. Ooriviit atorlugit tassa gasstoffingiuvoq. Tassa nunatsinni atugaaleriluttuinnarpoq. Qanoq taava iliortarpisi? Oorisigaangatta tassa iliorarlugit, sapaatip akunnikkaarlugit iliorareerlugit atugassagut budgetsilioreerluta, ukiumut budgetsiliulereerluta, iliorartarpagut kuvertinut. Assersuutigalugu aningaasat uani inissisimapput kuvertinngup iluani. Taava imanna paasillugu sapaatip akunnera uani uku aningaasat atussapput, sapaatip akunnera tullia uani taamannak. Aap, taamatut. Taavalu imminut unammillerluni soorlu taakku atugassarititat atornaveersaarlugit. Sinneruttut katersanut arlaannut pingaartitamut iliorarsinnaalerlugit assersuut qeqartoornissamut, juullernissaanut imaluunniit arlaannik pingaartitamut ilioralersinnaallugit. Taava tassa killeqarteqqissaarlugit atuinissaq pisiniarnermut. Taamannak aamma. Tassa gasstoffing aamma isumaagami una nammineq iluarisaq. Naammeertulernagu katerseqqaalaariarluni atorsinnaallugit assersuut kafferluni imaluunniit katersilaariarluni atuisinnaanissaq katersaqarneq tassani uani nerisassat tungaatigut imminut unammillilaarluni qerititsivik atornerulerlugu, pisiassat tassami ikatsinnaveersaarlugit nerisassat eqqaannartakkat ikappallaartaqimmata uagutsinni aalajangersulaarlugit sorliinukua neriniarigut oorit sinneruttut katersanut ilerusunnerullutigit. Alutornaq. Qanoq ilissi iluaqutigivisiuk taava? Ukiut pingasut pajaat atorsimavarput cast-offingi ilioraalluta katersilluta. Taava iluaqutigivarput imannak naalungiarput højskolelermat qaammammusiani atuinngivippugut akilersinnaallutigit cast-offingimik højskolernissaanut. Taavalu aamma nuannarilluinnakkatsinnik pisiaqarpugut illunnguaq Kangerlummi Diskofjordimi. Taakkuusinnaappoq nuannaralutigu iluaqutigivarput taamatut pisiarisinnaallutigit bankimut atoqqaarnani taamatut. Wow. Tassa aningaasanik aqutsiffaarinnerit inernerivaat tassa illuararsillusi aamma. Aamma soorlu, ja. Kikkunnut innersuussinnaavisiuk? Tamatsinnut. Tamaavitsinnut tamatsinnut. Inatsiseqanngilaq inuk nammineq aqussuaa nammineq imminut unammillerluni qanoq atuerusulluni. Pingaartitaq angorusullugu perusutaq anguniarsaralugu taamatut katersisinnaavugut tamatta kikkulluunniit. Juullilerneranut soorlu massakkut uagut poortugarsivugut katersatsinniik, qaammatikkaartumik naatsorsoreerlutigit qanoq juullikkunni atuerusuppugut, kikkut tunerusuppagut, qanoq annertutigissappat, soorlu tamakkuninnga eqqarsaateqalereerluta katersivugut. Atorlugillu, qaammammusianinngaanniit oorinik atuinngivilluta. Wow. Tassa qaammatialuit arlallit sioqqullit sipaarnerit taakku ingerlassimavasi immikkoortissaqattaarlusi. Kisianni inoqatigiit taakkuulluta ila immikkut ilioralaaminilaarutta angupallassinnaagami taakku oorit atorusutat. Tassa inuppassuit iluaqutigisimagaat paasivarput, taakku arlaat illit oqaluttuarisinnaaviuk? Ja. Maanna nuannaarutigisaqaara uterfigitikkama imaattoq. Illusisimallutik. Illusisimallutik taanna cast-offingi atorlugu banki qanoq taassanerpara, ikiortiginagu pisisimallutik illumik. Wow. Torrageqaara soorlu aamma qeqartussaq tassami katersisimallutik amigaateqanngivillutik nuannisarfigisimallugu ulloq taannarpiaq. Nuannertorujuuvoq uterfigitilluni taamatut. Alutornaq. Tassa cast-offing Kalaallit Nunaat Facebook, Kalaallit Nunaat Facebookimi qupperneqarpoq. Taanna qanoq atorneqartigiva? Taanna atornikinneruvoq. TikTokikkut taanna cast-offingi Kalaallit Nunaammi atilik atornerusarpaat. Nipera itisarissuaat kiinara immaqa takuaat. Ja, atortorujuuvaat tassaniippullu videoqarpassuit ilitsersuutit qanoq aallartissinnaanermut ilitsersuutit ingerlanerani arlaat aporfiararpassuit aamma ilitsersuutit aamma bankimi opsparingskontoni qasserpassuarnik sanasinnaasoqarnersoq ilitsersuutit. Imminut unammillernalaartorujuugaluarluni kisianni ingerlallualaalereeraanni paasinarsilluni qanoq toqqissiallannartiginersoq nammineq pigisaqarluni oorinik. Alliartortunik isigalugillu taavalu atornialerunik tigoriaannaallutik akilerlugillu. Iluartupilussuuvoq. Marianne Petersen Christensen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigu, imaallaat aamma cast-offing paasisaqarfigilaarpagut. Ja, qujanaq ilissilu. Uagut tassuugu naggasiissaagut. Kristina, qanoq ippa tusarlugu aamma taamatut sipaartoqarsinnaasoq? Ja. Torrassuuvoq taamatut systemeqarluni sipaarniarsimanera. Kisianni tassaniippoq inimmi annaasaqarujussuariataarsinnaaneq. Soorlu angerlarsimaffimmi contentinik toqqortaateqaruni. Angerlarsimaffimmi nammineq naneruutit tungaatigut mianersoraluarluni immaqa batteritortunik ikimatitaqartarpoq. Naapoqarutta, qaliarmeeqarutta, atermioqarutta ikuallattoortunik. Aningaasat taakku annaariataarneqarsinnaapput qanoq iliallannikkut. Imaluunniit mianersoqqissaaraluarluni tillinniat iseratarsinnaapput. Taakkulu aningaasat tikillugit. Taamaakkami Grønlandsbankimi aamma taanna periarfissaq taannaqqissaaq systemi atorlugu peqartoqarsinnaavoq, katersisoqarsinnaavoq. Opsparingerpassuarnik nammineq taanna sapaatip akunnerakkaarlugit toqqortuisoqarsinnaavoq. Una sapaatip akunnera aana atugassakka sinneqarpata aamma opsparingimut allamut toqqorlugit. Tassa Marianne aamma taanna eqqaavaa bankimut aamma ilitsersuuteqartoq qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Tassa contentiuteqarnianngikkaanni. Kassetoffingertartut bankimiittut sullittarpisigit? Taakkua akuttunerupput. Amerlanerit nammineq kontotik atorpakka. Ja. Taava aamma aningaasat taakkua amerlatsippata nammineq aalajangersimasut imaassinnaavoq piffissami qanittumik atornianngikkutsigit taakkua aningaasat toqqortatik amerlasuut. Periarfissaavoq aamma Grønlandsbankimi investerernissaat. Tassa imaappoq nunarsuup aningaasaqarneranut, nalinginut qaffakkiartorneranut malinnaatinnissaat. Arlaannik allanut siunnersuutissaqarpit? Tassa ukiuni nutaami anguniagassatut misilittarneqarsinnaavoq aallartiffigalugu sipaarneq. Ja. Misilittaaneq imminut. Ja. Ja. Kristina von Seinn, Grønlandsbankimi siunnersortinngorniaq, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Qujanaq ilissi. Imaallaammi sipaarnissamut tunngasumik aamma siunnersorneqalaarpugut. Qanoq oqareerpat silassarlutit saqqummiunneqareerpat aliasuuteqartunut siunnersuinermut tunngasunik ilinniagaq sammissavarput. Tassa nunatsinni siullermeertumik siunnersortitut ilinniarsimasut 13-it naammasseqqammerput.